Lapen adunthu ilitum bang ket lo alangli tame, alangli tame ilitum rong asar ahin anatthu abangke TBC ahin abangke alangli ta inut abang pu-iklo, kachiting kring abang-iklo alangli tame, alangli men abangke DS Alam sura din pen ko. Ke to alanglitum ta banghini ta risomar lang. Bisikum, risomar lang ne kali ne niji ne risomar lang budi. Achor lang ko. Alangli okeng jang lang. Apotsi alangli kengsi abangke Ha? Alangli lo. Neli amen parju chokche rem lo na. Alangli pen parju chokche rem lo. Salo. Lake rong aso atum nangchodun longle. Lake gaonbura atum si chipivek nangji. Pharo isi. Ningkan isi pen pharo hini ra isi akep ke akenangsot nanglo. Lapen festival pi isi akep. Labang ke anuttin arong asar ta mathakrang, laso ke mathakrang ajoine si. Ningkan pharo kre-sirkep ra phokep ra phli aningkan pen nonpu-an ta puding arjak lo. Chomang atum nangpen dopi, Naga atum nangpen dopi ke, Parok atum nangpen pon. Mane aphan ke, mane a-Karbipi aphan Parok pu atum pondetpo. Thang bisar kendra ta kuri dunlo. Lasonsi Alam puthak pini aphan. Mane pini amei alam puthak than. Pini amei ke Village Council. Village Council of Singapore. So, amei ke program ke masa. Warna kado ke Karbi Don di ba, chingvai chingsai tame, ningkan samde. Itum ta mathalo, inang alam, itum kethan, itum bor-ilo, itum dai lang, dai, itum alam, itum kethan ko. So, ting pen kadokave, sar do-an atum ta, inang alam ke, charli ponlong ko, pusi ta, charli ponlong ko, pusi. Tangte lason akhang aphong kaprek, isa lason amei meeting padun dolo. Nelitum chiklo jonni bak dolo, mane, Madoran Village Council of the Boxer Pado. Non kami la, ni chiklo, ni chiklo, non longni longthom bak dolo, June chiklo ta longthom bak dolo. Song thasi havar tin pen ta nangkehang. Mane do sita netum nang ta, sai ta ba ba ta ba ba tham nang. Adu bagi do-an na ta, kehang lo ang ketum, adu ta lang. Adu na ko, chiklo chiklo le klembom na, kusi ya kape kape chiklo, si kibat si pon si ta. Tangte, isi mana along penang an arjudun long lapen. Christian agaonbura lo tangte Hindu dodo atum dodo longle, Hindu arong pen Christian atum dodo longle de ti gaonbura atum. Laso aphuthak nangli ahin do pilo pu. Lake Christian Village Council pen ke lake isi adhormo, mate Christian, Hindu, Muslim lapu alam avelo. Lake pudam abangke tribal atum. Inglong aso do-an. Dak abangke nangli Tiwa tahai, Dimasa tahai. Mate kopine kaprek akhei tahai. Seta tribal atum do-an aphan abangke Christian Village Council abangke isivet si do. Lapen kadokave aphan ta ingsai unlo. Tribal aso do-an aphan. Oh, pini labangso kevang aphuthak nangli ahin pen pilo kipuji, pini labangso nanglitum certificate longlo di, gaonbura atum hoi pen. Nangtum ko-an ajor dolo ante la gaonbura atum ahin pen. Nangtum la certificate longlok pen. Ajor ke pulo tangte, ajor ke methang le chepavi pulo ante avibom pen. Ati council longlok ahut sitame 1954 pen pu alam pen pulo, laso aphuthak ke, laso certificate ke, traditional, mane, pilo TVC, Traditional Village Court ba Village Council, lake 1951, sorry, 54 pen. Seta, ilitum ali chepado thekthek. Council atum ta klem thekthedetlo, along ba along organize dam pevang pevang ta arjun longle. Sitame, Non abang ke, non ta nangpi-etlo rong asar Duarbagori aphan already kipitang si 134 lo. Kechokche ta ajak dokoklo ta, asong bong pen ke submit damtang abang ke 118. Lam nelitum submit damlo. La 118 arong atum amethang chiharjak thekma, thekthema aputhak alam si, chenan ke thektheda ajoine si pini nelitum amethang ajakong chini damlo mati. Laso ajoine si nelitum siki padolo pini. Itum advocate nelitum si tonono lasi churupiklo alanglitum aphan ta advocate. Atum aphan ta bangphli advocate atum ta nelitum along vangsi, labangso siki nelitum pilo. Lapen number hini abang lalo nelitum Duarbagori MAC, EM sir, education in charge. Alangli ahin pen tame nelitum aphan kecho kedo kadokave aphan kedam kevang aphan do. Nelitum aphan do. Lason thaksi non longni dolang, hala longni along anta alanglitum cheram bomlang. Lapen lason thaksi nelitum akemang, nelitum aning kehang do, je rong asar, atum tin arong asar atum aphan sitame, la pilo Thongpharla. Arong tin arong asar along, arong aphan sitame Thongpharla kepirepji aphan abang ke Duarbagori EM alongsi ningjeje ta, lapen ningje abang ave bon pusi neli arju ta arjulongle lang. Lapen non kedamtang kechun ta, ilitum Duarbagori along kechun asonthot ke along apet Karbi Anglong ma, laso certificate keron ke neli theklongle lang. Lasi laso pen pulote ilitum aphan nangcherapdunji EM sir sitame, nangcherapdun bomji lang.